Kepisunduan kepisenangan nam konsikan, kumadi kayu tensenan, selamat sejahtera, dan salam damai kepada semua rakyat Sabah dimanapun kamu berada. Hari ini saya terpanggil untuk berkongsi sedikit tentang perkembangan semasa di Sabah dan di Malaysia amnya. Ya, terutamanya tentang keputusan Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu pada 17 Oktober 2025 yang lalu, di mana kita telah mendapat satu keputusan dari mahkamah, dari hakim, mengatakan bahwa kini Sabah bukan hanya berhak, tetapi harus menerima 40% daripada jumlah kutipan cukai daripada negeri Sabah yang dikutip oleh Kuala Lumpur dan harus dikembalikan kepada Sabah mengikut perjanjian Malaysia 1963. Ya, keputusan itu berdasarkan kepada peruntukan perkara 112 C dan peruntukan 112 D dalam perlembagaan persekutuan, ya. Jadi bila kita masuk Malaysia di awal tahun 60-an, Sabah telah meletakkan syarat-syaratnya. Daripada 20 perkara yang menjadi dibincang dalam Intergovernmental Report dan kemudiannya diserapkan dalam Perjanjian 63, satu treaty antarabangsa yang telah didaftarkan di United Nations, PBB. Dan peruntukan-peruntukan itu telah diserapkan dalam perlembagaan persekutuan yang baru, ya. Jadi malangnya peruntukan 40% itu ataupun perkongsian revenue hasil 40% itu telah tidak dihormati oleh kerajaan persekutuan selama ini. Sehingga sampai sekarang daripada 1963 hingga 2025 kita hanya diberi gula-gula tungtung, sekedar sagu hati pemberian kepada Sabah. Sedangkan cukai-cukai di Sabah dipungut di Kuala Lumpur. Cukai-cukai macam-macam cukai. Cukai pendapatan, corporate tax, ya. Dan banyak lagi, ya, jenis cukai, ya. Dan sepatutnya 40% itu perlu dikembalikan kepada Sabah untuk membantu membangunkan Sabah yang memang masih ketinggalan, ya. Dan memang pun Sabah ketinggalan sampai sekarang. Sabah adalah sebuah kawasan, sebuah wilayah, sebuah politi dalam Malaysia yang masih ketinggalan dari segi pembangunan. Malah basic infrastructure pun tidak mencukupi, ya. Air tiada, listrik tiada, jalan raya berlubang-lubang, begitu. Karena kita tidak punya keuangan, ya. Jadi keputusan mahkamah ini telah mengesahkan bahwa Sabah berhak mendapat itu, dan ini memangnya constitutional right, ya, hak dalam perlembagaan. Jadi tiada siapa yang dapat mempertikaikan karena perlembagaan Malaysia di Malaysia adalah yang kuasa yang tertinggi, ya. Ya. Jadi kita harus berbangga, kita bersemangat. Ini kalilah kita menang, ya. Selama ini banyak pihak-pihak yang coba menidakkan Sabah, dan tuntutan ini kita suarakan dari mula, dari terutamanya sejak 1985, ya.
Dan siapa yang melakukan? Tidak lain tidak bukan ialah yang berhormat Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey G. Kittingan semasa beliau balik daripada Harvard tahun 1984 jadi timbalan pengarah Yayasan Sabah, dan apabila kerajaan PBS memerintah pada 1985 maka beliau telah dilantik jadi pengarah Yayasan Sabah menggantikan Tan Sri Ben Steven, dan di sana beliau telah menumbuhkan Institute for Development Studies, Institut Kajian Pembangunan Sabah, ya. Dan di sanalah bermulanya kajian tentang 20 perkara, 20 points. 20 points ini adalah poin-poin yang digunakan untuk memulakan perbincangan yang akhirnya berkembang menjadi poin-poin penting dibincang dalam IGC report, dan akhirnya termasuk ini semua lah, ya. Jadi 1985 hingga sekarang 2025, berapa tahun tuh? Ya, 25 tahun campur 15 tahun. Berapa tuh? 40 tahun. Ya. Jadi kita harus bergembira, dan banyak pihak sudah memberi reaksi, semua lapisan masyarakat, termasuk lawyer-lawyer, pemimpin-pemimpin politik, orang-orang kampung, dan para cendekiawan, reporters banyak melaporkan, ya. Kemenangan ini siapa punya? Kemenangan ini ada untuk negeri Sabah. Dan ini semua menggambarkan satu kita punya co-interest Sabah yang seharusnya dikongsikan bersama oleh semua Sabahan, semua rakyat Sabah, ya. Tidak mengira siapapun. Tidak ada pihak yang mengatakan, oh ini karena saya yang memperjuangkan. Iya, ini karena ini kejayaan kita bersama, ya. Tidak kira siapa. Mungkin ada pihak yang berjuang lebih, macam Dr. Jeffrey, dan seharusnya kita mengiktiraf usaha-usaha beliau selama ini, bukan hanya memulakan perbincangan tentang hak-hak negeri Sabah dalam persekutuan Malaysia, di mana saya sendiri pun terlibat pada masa itu, masa di IDS. Antara topik yang kita bincangkan ialah Federal State Relations. Dan malah Dr. Jeffrey sendiri menulis sebuah buku yang ada lukisan di belakang buku itu, janji tarang bulan, dia bilang. Karena KL selalu main buyuk, tidak menghormati hak-hak Sabah. Jadi, walaupun begitu, usaha beliau ini telah disambut ramai, dan banyak telah mengikuti, dan banyak telah memperkembangkan perbincangan ini. Malah ada beberapa pihak yang telah ke UK untuk belajar, ya. So maksudnya ini kemenangan kita bersama, ya. Semua pihak kita harus mengakui. Ada yang membantah, tetapi kita perlukan mereka. Kita perlukan sokongan. Malah kerajaan persekutuan, orang-orang UMNO di KL pun yang menghormati keputusan mahkamah, kita hormati, ya. Ini kemenangan Malaysia, karena ini perjanjian Malaysia. Kalau ini tidak dihormati, maka tidak ada guna Malaysia. Jadi berkaitan dengan pilihan raya ini adalah satu keputusan mahkamah yang baik untuk pilihan raya. Kita ada vibe yang bagus, kita ada momentum untuk ke pilihan raya, maka suara untuk Sabah for Sabahan, fighting for Sabah, justice for Sabah, ini semakin terserlah dan semakin relevan, ya. Jadi minta pihak-pihak tertentu yang coba neutralize. Ada yang cakap, apa mau review? Otak-otak begini kita coba kurangkanlah, kan. Patriotik Sabahan, kita harus patriotik, ya. Dan kita menuntut apa yang wajib, apa yang kita deserve. So dalam pilihan raya ini kita harus bersatu padu,
dan menyokong, dan kita beri pengiktirafan kepada kepimpinan yang berhormat Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan. Kita sokong beliau. Keputusan ini belum belum apa tuh belum menjamin kita dapat itu uang. KL ini banyak dia punya trik ini, banyak trik. Dia bilang dia AG apa itu AG persekutuan akan review keputusan ini, dan harap mereka tidak merayu lah. Buat apa merayu? Ini sudah jelas dan terang. Sekiranya merayu, Sabah perlu turun ke jalanan untuk menuntut semua. Either we get this or we don't. Kalau tidak dapat, maybe the option to get out from Malaysia will become a reality. Ya, akan menjadi lebih ramai akan menyokong. Jadi ini keputusan. Jadi KL harus menghormati dan menyalurkan keuangan itu sebanyak mungkin, secepat mungkin. Ada 40 tahun yang tertunggak. Utang. KL utang. Kerajaan pusat utang kepada Sabah. Ya. Pungut duit dari Sabah. Tidak banyak yang datang balik. Sedangkan ada syaratnya. Kan? Jadi dalam pilihan raya ini kita bersatu padu, kita perkukuhkan, karena perjuangan ini belum tamat. Perjuangan ini untuk mendapatkan uang itu, dan kalau sudah dapat uang itu kita akan kena disubas dengan baik. Jadi kita perlukan YB. Ada yang mungkin harap-harap tiada yang melentelen, yang air liur sudah keluar sekarang. Oh, ada banyak duit. Saya YB, saya akan bagi itu peruntukan. Saya akan dapat lantik saya punya anak sebagai kontraktor. Saya punya macai-macai. Dan saya akan jadi milenial. Saya akan jadi kaya. Jangan. Ini uang Sabah. Kita harus menjaga calon-calon. Apa itu? Kita memperhatikan orang-orang politik. Kita harus memilih mereka yang berintegriti, yang amanah, yang boleh menjaga disbursement, peruntukan keuangan di Sabah, ya. Dan dengan 40% ini Sabah pasti akan maju. Kalau tidak maju, there must be something wrong with us, ya. Oke, dari segi pengurusan keuangan, ya. Jadi untuk itu saya akan berkongsi lagi tidak lama lagi untuk perkembangan politik. Tetapi inilah kemenangan kita bersama. Syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa karena memberikan kita keadilan. Dan marilah kita sama-sama bekerja keras. Ini baru permulaan untuk membangunkan Sabah. Banyak lagi kerja. Sabah terletak di tip of Borneo, not Borneo. Borneo ialah pulau terbesar, pulau ketiga terbesar di dunia, terletak di ngam-ngam di tengah-tengah South China Sea, di Asia Tenggara. Kita di tengah-tengah, dan inilah laluan dagang. Ya, kita mampu maju, lebih maju daripada Singapura kalau kita urus negara kita dengan baik. Negara Sabah, kita panggil, otak kita harus pikir sebagai Sabah, sebagai negara. Dulu pun memang begitu, not Borneo. Dan kita masuk Malaysia pun equal partners. Tetapi kita ini coba dinafikan dengan kita punya size dan kita punya kedudukan, ya. Tetapi be positif, oke. Kena kerja sama. Sokong parti-parti tempatan, karena kalau kamu sokong parti dari Malaya, Malaya akan mempermainkan. Kalau parti-parti Malaya yang dapat ketua menteri pada pilihan raya akan datang ini, habis. Dia orang akan main surung tarik, dan 40% itu kita tidak akan dapat. Malah mungkin harap-harap perlembagaan tidak diubah karena untuk menafikan kita, ya.
Karena 2/3 di parlemen, ini nanti pilihan raya parlemen, tidak lama lagi selepas PRN nanti, sana juga kita harus membuat perkiraan ya. Kita tidak mau KL dengan senang-senang dapat memindah peruntukan perlembagaan. Karena diorang kontrol 2/3. Itulah makanya kita perlukan Sabah perlukan eh, apa lebih banyak kursi. Karena Singapura dulu keluar, sepatutnya kursi-kursi parlemen Singapura harus diberi kepada Sabah dan Sarawak. Bukan KL semua ambil. Nah, jadi itulah gunanya 2/3. So, to check and balance. Sekarang tidak check and balance. Susah. Ya. So, tapi dari Kong Awi, terima kasih. Ya. Marilah kita terus bekerja sama demi Sabah. Ya. Dan kamu tolonglah, hargailah, berhentilah, mengantam Dr. Jeffrey. Ken, kau tengok ada hasil sudah. Ya. Ah, jangan bilang, jangan review. Mesti mau review semua. Semua mau di-review. When it comes to Sabah core interest or Sabah rights within the Federation of Malaysia. Ya. Oke, dengan itu kesenangan kongsikan hinakopo. Ponsikal.